こんにちは、ハセイです。トライアングルストラテジー続きやっていきます。Serenoa and his stalwart allies prove their mettle against the realm's fiercest warriors before finally facing Sir Maxwell, victor of the previous tourney. After a hard-fought match, the Dawn Spear emerges victorious once more. Though beaten in the end, Serenoa's courageous display impresses itself upon all in attendance.Any doubts concerning House Wolfort's martial might are put to rest. Thus marks an end to the tourney and the festivities as a whole. With the spirit of harmony in their hearts, the delegates of each nation make preparations for their return voyages. そうすると、ナレーションが終わりましたが、第3話が始まりました。前回のですね、話の流れとしては、三国共同採掘ということで、グリンブルク王国に3つの国が全部集まったんですね。それで、採掘の成功を記念する式典が行われて、で、その後に舞踏大会が行われたと。イベント終わったので、来賓として来てくれた2国が帰ることになるんですね。Seeing our honored guests off shall be your last lordly duty this day. Now, I remind you.It is not to be taken lightly. Worry not, Benedict. They shall be sent off with all the pomp they deserve. You take to your new role well, Lord Serenoa. As I must now take to my own. Pray, visit me at the mines whenever you have the time. Farewell, Frederica. May we never meet again.Thank you for such a productive use of our valuable time. I do so love interminable speeches and watching brutes play at war. Truly, the spirit of Glenbrook was on display for all to see. Oh, but I should watch my tongue. Wouldn't want her to go whimpering to brother.Pay my fool cousin no mind. We have work to do. Work more important than any he could hope to be trusted with. I apologize for those two. This was a fruitful day for all in attendance. I am glad to hear you say so, General of Laura.エスフロスト公国の人たちは嫌味な感じでしたね。こちらがハイサンドの人たちですね。砂漠の国です。I can't believe we lost. I thought you were supposed to be one of Hyzant's greatest warriors. Our foe was a worthy one. It would be an honor to cross blades again someday.Thank you for your hospitality. Please give my regards to Lord Simone. Of course, Minister. It would seem everyone is gathered. You'll find your boats are laden with a bounty of Glenbrook's finest wares and victuals. King Regna,ask that you eat and drink your fill, and toast to our three nations' newfound alliance. More of that swill you call wine? I suppose I could force myself to partake. Your king honors us with his generosity. We shall present these as offerings to the goddess of salt. The Hierophant, too, will no doubt be overjoyed. Lord Wolford, I bring a message from King Regna. He would have you join our guests on their return voyage to serve as their envoy. This is a great honor, my lord. You would represent our nation and speak with the king's voice. If it is His Majesty's wish, it is a duty I will gladly accept. But there are 2 vessels and only one of me.Did King Regna say which of our honored guests I should accompany? He would leave that decision to you, Lord Wolford.
Lord Falks, as representative of another of Glenbrook's high houses, will board the ship you do not. And why was House Tellior not given this honor? Last I knew, our kingdom had 3 high houses, not 2. Mere fact that you whimper those words before us is answer enough. Good show at the tourney, Lord Serenoa. You truly are your father's son. The king has seen fit to leave this decision in your hands, and I shall not gainsay his wisdom. A lord must be worldly as well as wise. I trust you will conduct yourself as befits the lord of a high house. Thank you, Sir Maxwell, Lord Falks. The king has entrusted this decision to you, my lord. I suppose you have an idea as to why. He means to test my judgment. He is waiting to see which I choose and for what reason. Indeed. We are friendly with both nations now, so neither choice will earn his ire. That said, there is no telling how these relations may change going forward. No doubt, the choice you make will have an effect on our own house's relationship with the nation you choose. I understand. This requires careful consideration. Benedict, gather the others. I would hear their opinions on the matter. Then we shall consult the scales of conviction. At once, my lord. そうすると、この新年の天秤っていうのも前回ですね、出てきたんですけども、お父さんのシモンがですね、当主をやっていましたけども、困ったことがあったら、この新年の天秤で、決めなさいと。みんなの意見を決めて決めなさいというふうに言われていて、で今回、返礼施設ということで、どっちかの国にですね、お礼をしに行くんですけども、それを天秤で決めるんですね。個人的には北の大地のエスフロスト公国が気になりますね。嫌味な人たちがいろいろいて面白そうなんですよね。It seems your first test as Lord has come. 'Tis no small matter either. Indeed, but I needn't face it alone. I would ask each of you where you think we should go and why. State your case before the scales of conviction. Then we shall decide our destination. We take a vote and the consensus determines our action. Is that it? That is correct. So long as my allies walk by my side, their opinions carry equal weight to mine. Such is the way of House Wolford. As Lord, I shall bear the weight of consequence for the scales' decision, whatsoever they may be. You are more serious than usual, my friend. He understands what it means to be lord of his house. Well, I hope you have room for a stowaway, because I'm going too. In secret, of course. I trust the new Lord Wolfort will handle the ponderous negotiations and diplomacy with grace. Your Highness, you cannot be... You may stay ashore if you wish, Huette. You know I cannot allow that. If you insist on going, then I shall attend you. Well then, it would seem the matter is settled. There is exactly 1 coin for each of us. It seems fate has conspired to bring balance to our proceedings. How curious. Curious? I see it as a sign that the heavens approve of my joining you. You are ever the optimist, my friend. Shall we proceed, my lord? 1 coin, 1 vote. Very well. I would hear each of your thoughts on the matter in turn. Then you shall place your coin upon the scales of conviction and illuminate the road ahead. 投票システムっていうのはちょっと面白いですね。今までにちょっとなかった感じなんですけども。
前回ですね、三国共同採掘のイベントが終わって、それで、返礼施設としてお礼をしに行くんですけども、みんなの意見を聞いてどっちの国に行くか決めるっていうことなんですよね。で、ちゃんと投票も行われると。で、登場人物のキャラクターごとに考えがあって、どっちの国にお礼をしに行きたいかっていうのが心の内があるみたいなんですよね。だから話しかけて、それで意見を聞いて説得することもできると。Lord Serenoa. 私的には北のエスフロスト公国が気になりますね。なんでかっていうと、主人公セレノアの奥さんでフレデリカさんがいるんですけども、その人がエスフロスト公国の出身なんですよね。だから、よりですね、その国に行けば何かいろいろ面白そうだなっていうふうに思っています。一番下に選択肢が出てきましたね。ちょっとこれを選んでみましょうか。運び屋っていう存在がいて、で捕らえられたっていうことなんですね。Indeed. いろいろ今まで情報をですね、集めてきたので、それで選択肢のところで鍵がかかってる選択肢も出てくるようになってるんですね。で、どうやらその北の大地、エスフロスト公国に何か物をですね、密輸していた人がいるんですね。この二人はエスフロスト公国の出身なんですけども、画面上ではハイサンドに行きたいっていう風になってるので、ちょっと謎なんですけど、いやー、エスフロスト公国のですね、地元見たいっていう風に、地元帰りたいという風にですね、なってたので、エスフロスト公国に心があるという風に思うんですけどね。ベネディクトにもエスフロスト公国を見てみたいと言ってみましょうか。一番下が鍵マークになってて、選択肢が開かないようになってますね。Certainly not. 大書院の話っていうのがあって、やっぱり開きましたね。知識があるよと、エスフロスト公国には大きい図書館があるよっていうことですね。とりあえず全員に話しかけて、それで説得してみましょう。私的にはこのエスフロスト公国に行きたいというふうに思ってます。Listen, lad. これエラドールは説得する必要がなさそうですね。やっぱり奥さんのフレデリカさんの故郷だから見てみたいというふうに言ってましたね。この人はグリンブル公国の次の王位継承者ってなってたんで、ちょっと営業して取り入りたいですね。懇意になりたいと思ってますにしてみましょう。取り入ろうとしても無駄だっていうふうに、言われちゃいましたね。この人は仲間のですね、仲間にいるロランのお兄さんなんですね。で、名前がフラニって言って、まあ、偉い人ですよね。このパトリアトというのは、そのグリンブル公国のもう一人の貴族の人なんですけども、まあ、この人も実力があるけど、なんか強そうには見えないから、仲間のパーティーにはあんまりならなそうな感じの人ですよね。仲間の戦力とかにはならない感じの人ですね。はい。そうすると、大体ですね、これでみんなに話しかけたかなと思うので、これですね、この RPG パートっていうのを終わりにしたいときは、終わりにできるんですよね。自分のタイミングで終わりにできるので、ちょっとここら辺探索してですね、まあ、何もないですよね、こっちのあたりにはですね。で、探索を終わりにして、それでですね、どうやら投票に移るようです。Serenoa.
It is time to cast our votes. Do we 嫌み journey った to ら the しい Grand 人が Duchy 言 of いましたから Esfrost ね。 or the 北 holy state の of 大地、 Hyzant? エスフロスト公国に、異母兄弟の嫌みったらしい兄弟がいて、なんか面白そうなんですよね。だからエスフロスト公国に行きたいんですけども、一人一人そうやって投票するんですね。Forgive me, my お lord. っと、ベネディクトに、提案持ちかけたんですけど、ハイサンドに行きたいよって言われちゃいましたね。こういうこともあるんですね。しっかり営業をかけたんですけどね。You have my vote. ご意思に従いますということだったんで、ちゃんとですね、自分の言い分が通じたみたいですね。まあこういうふうにちゃんと行くパターンもしっかりあるってことですね。The scales of conviction will illuminate the path we've chosen. さあ、どっちになるか。あ、投票した人がちゃんと出るんですね。この謎なのは、奥さんのフレデリカと、それからジーラ、なぜか、ハイサンド大峡谷に行きたいっていう風になってましたね。いや、全体的には意見が通ってエスフロスト公国行きになったんですけど、ピンクの髪の人たちなんですけども、自分の故郷に行きたくないんですかね。なんかそんな話してたと思うんですけど。We have decided. We set sail for Esfrost. Whether or not it proves to be the right choice will depend on our actions. I trust in you all. We are ready to set sail, Lord Patriot. Very good, my lord. When you pay respects to the Archduke, remember that you do so on behalf of our king. Archduke Gustadolf will be pleased that you chose to honor our nation with a visit. I'm sure he is eager to get to know his new brother-in-law as well. The feeling is mutual, I assure you. Does this mean she is coming back too? I feel myself getting sick already. That swill they call wine will taste even more vile now, I fear. My lady, are you sure you wouldn't prefer to stay at Castle Wolfort? Nonsense. I am coming with you. はい、そうすると前半が終わったみたいですね。これで3章の前半は終わったみたいんで、引き続き後半がエスフロスト公国に行くことになります。Serenoa, acting as King Regna's envoy, charts a course down the Norzelia River for the Duchy of Esfrost. Ere long, Serenoa and crew arrive at a massive gate, itself dwarfed by the snow-covered mountains that lie beyond. Awaiting them at Twins Gate, as it is known, is Farog Esfrost, second in power and influence only to the Archduke himself. 今まで聞いた話だと、このエスフロスト公国っていうのはすごく雪深い国で、鉄資源が結構あるっていうことなんですね。で、鉄の資源がたくさんある国だということで、あと技術力が高いって話してましたね。Avlora, Erica, Thalis, welcome home. I trust the ceremony was a fruitful one. "'Twas my duty as minister to be present." Thank you for having us in your domain, Uncle. The crags are lovely as ever. Lord Svarog, I present to you Lord Serenoa Wolfort, come on behalf of King Regna. Ah, the Wolfort boy. Frederica's betrothed, yes? The very same, my lord.
I thank you for the warm welcome. The honor is mine, Lord Serenoa. Svarog Esfrost at your service. I watch over Twinsgate, the front door of our duchy. Lord Svarog is father to Dragan, and uncle to the Archduke and myself. We did not expect to see you again so soon, Frederica. But I understand wanting to show off your handsome groom-to-be. Uncle, please. You embarrass me. Good to see you're still not afraid to speak your mind. A word of advice, lad. You do well not to anger her. I shall take your words to heart. 'Tis quite the burden you're undertaking, my friend. Prince Roland, I did not expect you'd be in attendance. It's been quite some time, Lord Svarog. But today I come as an attendant to House Wolfort. A secret visit, then. Say no more. King Regna thanks Lord Dragan for all he has done for the mining effort. His engineering prowess has proved indispensable. As his boasting has no doubt proved intolerable. Forgive the boy, my lord. That said, rest assured his goals are sincere. He truly does wish to lead us into a new era. I pray you'll lend him the strength to see that it becomes a reality. You have my word. You expect great things from him, then? Against my better instincts, perhaps. But such is my lot as the boy's father. But forgive me. No doubt you are weary from your journey. I shall keep you no longer. Archduke Gustadolf awaits you at Ironstone. Then we shall take our leave. Thank you, Lord Svarog. このおじさんにあたるスバローグっていう人はちょっといい人そうでしたね。で、その一方でタラースとエリカっていうですね、異母兄弟の人たちはかなり嫌みったらしい感じの人たちでしたね。主人公の奥さんのフレデリカがピンクの髪のローゼル族で、ローゼル族っていうのがどうやら、そんなにいい立場の人たちじゃないんですよね。だから、その王家の異母兄弟のその二人には、フレデリカっていうのは虐げられてたみたいなんですよね。いい扱いを受けてなかったみたいなんですよね。雪深い国なんですけど、だいぶ雪が降ってて寒そうなんですけど、溶岩が流れてるんですね。さすがに鉄資源が豊富だということで。これがグスタドルフ総帥ですか？ I am Gustadolf, Archduke of Esfrost. Allow me to personally welcome you to my nation. 血縁的には主人公の奥さんフレデリカのお兄さんかな？お兄さんとかに当たる人なんじゃないですかね。I hear I am addressing the new Lord of House Wolfort, yes? Serenoa Wolfort, Your Grace. It is an honor to have an audience with you. On behalf of King Regna and all of Glenbrook, you have our sincere gratitude for your generous contributions to the mining effort. Consider your gratitude accepted. Avlora informs me that you fought well in the tourney. I would much like to see for myself how the legendary Simon's son carries himself in battle. I train twice as hard, yet am not half the warrior he is. It is good that you make such effort. I would expect no less from my brother-in-law to be. Norzelia is changing. The time when matters were settled by blade draws to a close. In the spirit of this age of diplomacy, I would hear your honest thoughts on the mining accord. 三国共同採掘に対する意見なんですけども、なんか一番下がですね、面白そうだなと思うんですね。答えとして面白そうだなと思って。一番下にしてみます。決してよく思ってないよっていうことですね。I cannot shake the fear that our visions do not align, and this fragile alliance may not hold. Oh, not the answer I was expecting from a young lordling on his first journey abroad, but an interesting one. Continue. Yes, Your Grace. Of course, I do not believe the Accord is doomed to failure, but we must be honest about our differences and use them to push each other forward. Just so. One cannot lead a nation living in a world of
naive dreams and platitudes. I, too, believe that rivalry is important in order to secure prosperity for our own. And rest assured that I make a formidable rival. Frederica, do not lose sight of your role in all of this. Stand by Serenoa always, and represent Esfrost with pride and grace. I shall, brother. Prince Roland, as you have come in secret, I will dispense with formalities. I appreciate the consideration, Your Grace. That said, does King Regna not worry that his younger son visits a foreign land on his own? I am no longer a child, and it is a prince's duty to be worldly. A fine outlook. In that case, I would show you to the archives. It holds countless tomes, from the ancient to the new. I dare say it rivals that of Hyzant's Ministry of Medicine. An intriguing offer, and one I gladly accept. Lord Wolford, you and your men are free to join us as well. Truly, Your Grace? I understand the archives hold many a closely guarded secret. And rest assured, I have no intention of giving those away. But now that we are allies, through mining and marriage alike, a brief tour is more than in order. はい、これで、切り替わって、次がですね、ちょっと気になっていた違法な運び屋っていうのがあって、それのですね、密売に関する話みたいですね。Beg your pardon, but I heard this is where the salt flows cheap like. Not here, it doesn't. Go bother someone else. I'm not asking for my health. Here's an advance. How much do you need? As much as you can spare. I'm good for 10 times what I gave you. I'm not to sell you now. Come back tonight, money in hand, to the spot marked here. And I know your face, so don't try anything stupid. You have my word. このキャラちょっと作り込まれてますね。何か仲間になりそうな気配がするんですけど、なんかちょっと、仲間キャラっぽいような雰囲気を持ってますね。That looks like the spot on the map. Just there. ただ違法な運び屋って出てるんで、ちょっとわかんないですね。Right then, Sikris. I've got the location for you. This is where they do their dirty work. I knew you were the man for the job. Excellent work, Rudolph. My name's cleared then, yeah? I'll be pardoned? You have my word. That said, our forces are stretched quite thin this evening. We'll need you to assist in apprehending them as well. Risk my life in exchange for a pardon? Are you mad? We need you. These fiends are swindling the poor, selling them impure salt mixed with all manner of unsavory things. They must be jailed at all costs. Fine. I'll help you bring him in. Glad to hear it. You're too good a man to be branded a criminal. Don't you flatter me after all this. You saw him, didn't you? They don't work alone. An operation like this ain't run by one man. And last I checked, we're only 2. We'll assemble reinforcements. この左の出てきた人は、そのグスタドルフ総帥に気に入られている軍師の人で、その人と話し合ってたっていうことは、総帥側、国側の人間みたいですね。どうやら。What an astounding collection of tomes. The sum of Norzelia's knowledge, including volumes thought lost or banned outright in other nations. I did not expect to see so many people in a facility so important. Each and every one is a scholar conducting important research in their field of expertise. Scholars? All of them?
Brother gives no thought to background, gender, or social status during the selection process. All in Esfrost are given equal opportunity, provided they show desire and aptitude. Of course, we prize ability above all else. So long as they produce results, they are free to research as they please. The most open-minded approach. Indeed. I see now how Esfrost arrives at its marvels of engineering. This portion contains the collected writings on metallurgy and our nation's rich history with iron. Our ancestors were but a tribe of impoverished hunters until the man who would become our first Archduke discovered iron. Iron changed our lives. It transformed the way we worked, farmed, built, and fought. The history of iron is the history of Esfrost. It is our pride and joy, the engine that drives us. My father told us that Esfrost is made of iron. That neither its people nor weapons would bend. Just so, Prince Roland. Your Grace. Forgive me the interruption. I have unfortunate news regarding the issue of which we spoke. この人がエスフロスト公国の憲兵隊長シクレスっていうんですね。何か防御力がありそうですね。So you require reinforcements. Say no more. Then there was the matter of the pardon. On which my thinking has not changed. We will speak no more of this. Understood. Honored guests, I would consult with you on an important matter. This is Sicrus, commander of Esfrost's constabulary. Has something happened? We have discovered an illicit salt trade operating within our borders. Yet we lack, at the moment, the manpower to address it. Might we have your assistance in apprehending the scofflaws? Why, I would... Lord Serenoa, matters of salt are fraught. I advise you not to engage without a clear strategy. I understand it is a complex issue. Needless to say, I would not force this upon you. Sounds simple to me. Just bringing some criminals to justice, yeah? I say aye, my lord. I concur. What better way to thank His Grace for a tour of the archives? Then it is settled. We shall help you. I could not be more thankful. Sicrus, brief our friends on the situation. Of course, Your Grace. Come, I shall show you to the garrison. さあ、そうすると先ほど少し見たですね、エスフロスト公国の街の中を、今度はですね、ちょっと RPG のパートで見ていくようです。いや、各話にですね、戦闘パートがあるんですけど、なかなかそこまでの道のりもですね、なかなか長いですね。RPG のパートがあったり、投票があったりとか、いろいろですね。I'm honored to have House Wolford fight at our side. As I am happy to be of service. Now then, what is the situation? Hyzen's excessive salt taxes have given rise to an illicit salt trade that plagues the duchy. I have heard tell that the tariffs are exorbitant, but I've not heard a price. Let it suffice to say that the cost of a single handful of salt could feed a family for a month. Good heavens. As such, demand for salt, even impure or stolen, is nigh on infinite. A crime, to be sure, but a necessary evil for the poor. Tight regulation risks drawing their ire. Perhaps we should not have agreed to this so readily. Indeed, the Archduke has a sharp mind and a silver tongue. My brother may appear generous and open-minded,
but one should never feel too safe around him. I was too eager, my lord. And for that, I apologize. I was the one who agreed. Fraught as the matter is, I could not refuse the Archduke to his face. Illicit salt trade would threaten the salt revenue on which the duchy depends. Thus, they feel they must intervene, correct? Precisely. We understand the plight of the people without question. On matters of maintaining order, however, we cannot waver, lest seams in the social fabric be rent asunder. I understand the circumstances and wish to reiterate that you have our support. How would you employ us? Our spy has already discovered where the smugglers operate. A transaction is to occur tonight. We shall make a move once our spy lures the smugglers into the open. Understood. Then we shall familiarize ourselves with the town by nightfall.さあ、そうすると市街地とか、大書院も見て回ることができるっていうことなんで、RPG パートをですね、やっていきたいと思います。これがストーリーパートと違って、フルボイスとかですね、出るパートじゃなくなったんで、街の中ですね、探索して情報収集ができるのと、あとアイテムがですね、キラキラ光ってるところにアイテムがあるんですね。で、中には商人とかがいるところもあるらしいんで、まあそういうところで珍しいものを売ってたりするよとかっていう話はあったんですけどもね。この部屋の中はだいぶキラキラ光ってますね。あ、エラドールがいましたね。エラドールっていうのはウォルフォート家の家に仕える武人の人で、守りが固い人ですね。ちょうど良かったんで、これまでのおさらいとして、このウォルフォート家っていうのが、そのグリンブルク王国っていう王国の中の有力な貴族の一つなんですね。で、そこに主人公とか、このエラドールとかが属していると。で、グリンブルク王国の他にエスフロスト公国とハイサンド大教国っていう国があって、まあ、全部で3つの国があるってことですね。で、その中のエスフロスト公国に今回は返礼施設として赴いているという、そういう形ですね。で、何の返礼施設かっていうと、この前グリンブルク王国の三国共同採掘のイベントに来てもらったお礼になってます。で、このエスフロスト公国っていうところは、まあ、資源的には鉄資源が豊富だけど、まあ、塩とかはあんまり取れないっていうことですね。だから、重税がかかっているのか、まあ、すごく高い金額で取引されているってことでしたね。ここにもキラキラ光ってるところがありますね。何か情報かもしれないですけど。後ろの方だ、ここですね。はい。情報を仕入れることができました。ここ、図書館ですか。この人が主人公の執事的なポジションのベネディクトですね。この人がジーラで、もともとはエスフロスト公国のフレデリカに仕える人だった人ですね。回復呪文が唱えられます。
はい、そうすると、研究についての話なんですけども、どの選択肢もなんか似たような感じで、あんまり面白みがない感じなんで、真ん中にしておきますか。さっき手に入れた魔力のリングっていうのが気になりますね。これを多分、フレデリカに装備させた方がいいんでしょうね。攻撃魔法を唱えられるの、この人しかいないんで。主人公の奥さんです。マグマが流れてるっていうのがね、特徴的ですね。雪深いんですけど、マグマが流れてるんですね。さあ、だいぶこの街も探索したかなと思うんですけども、この下の方がまだあんまり来てないんですね。で、行商人がいるんですけど、まだちょっとですね、ゲームの雰囲気わかんないんですけど、もしかしたらですね、この下の方の鉄鉱石とか、木材とか、繊維とか、なんかこういうのを買っといた方がいいのかもしれないんですけど、お金にもそんなにですね、困ってるわけじゃないんで、でもなんかよくわかんないんですよね、ここら辺が。ちょっとまだ雰囲気つかめてなくて。在庫数とかも2しかないから気になるところなんですけど、とりあえずちょっと保留という感じにしときますか。ふるさとの国はどうかって聞かれてるんですけども、特徴的には大きい図書館があるっていうところ、大書院があるってすごいって言ってたんで、これにしときますか。でこの密売に関わっていた人がルドルフっていうんですけど、この人ちょっと気になりますね。もしかしたら仲間になるかもしれないですけども、パッと見、弓矢ですか？弓矢使いの人かもしれませんね。で、弓矢を使う人はヒューエットがいるんですけど、遠方から攻撃できるのは結構助かるんで、いいキャラなんじゃないかなと思ってるんですけどね。そうしたらそれなりに探索しましたんで、これで終わりにしましょうか。これ自分の探索で RPG パートっていうのはやめられるんですよね。十分な情報を仕入れたり、アイテムを取ったと思ったら次に行けます。次は戦闘っぽいですね。この戦闘の、第3章の戦闘のパートは市街地っていうことなんで、この街中が舞台になるみたいなんですね。さっき探索した街中が戦闘の舞台みたいですね。That's the bell at Ironstone. It's midnight. The exchange is about to take place. We'll make ourselves known once the smugglers have assembled. Might that be one of the smugglers there? No, that's Rudolph.
a spy of ours. He helped us uncover this operation. A reformed salt smuggler himself. Whom you now employ as an informant. Few would understand the landscape better than someone on the inside. Most ingenious. That was part of my reasoning. But there is more to it. His intentions were noble even as his actions broke the law. He's not at his core an evil man. I say that as an officer whose instincts were honed over many an arrest. Which is why I personally selected him to be my eyes and ears. The smugglers are here, and they come in numbers. As Frosty soldiers? What are they doing here? Corrupted by the siren song of money in the black salt market, no doubt. Would it were not so. But my eyes do not deceive me. The fight will not be easy. How shall we proceed? This cannot be allowed to continue. If that means bloodshed, then so be it. Understood. Then we make our move. Who are you? This is the constabulary. Lay down your arms, and come quietly if you value your lives. A trap! Kill them all! Fellow soldiers, and give chase. Don't let them escape. Rudolph, you're to follow his orders. And just who is he exactly? Serenoa Wolford of Glenbrook. The Archduke personally requested my help. What? The young Lord of House Wolford? Look, I'm grateful for the help, but don't muck it up, yeah? My good name hangs in the balance.そうすると、戦闘パートに行くんですけども、おそらくルドルフと、あと、敵のですね、兵隊の隊長のシクレスは AI なんですよね。仲間なんだけど、自分で行動を指示できるんじゃなくて、勝手に動くパターンなんですよね。だから敵にですね、勝手に突っ込まないといいかなと思ってるんですけども。The Dutch is beyond saving if the soldiers have stooped to smuggling. The rot's too deep now. I've no intention of defending them, but their poverty leaves them few options. They're still human, after all. I expect you'll put that sympathy aside if it comes to blows. For the good of the duchy, yes. Any who resist shall taste my blade. Time to work. そうすると、パッと見ですね、マップをパッと見すると、四方に敵がいるんですね。そうすると、ここで戦ってると、多分四方から敵に囲まれてすごい不利になっちゃうんじゃないかなと思うんですよ。だから、どっか一方にですね、逃げ込んだ方がいいかなと思ってます。戦闘パートはですね、少し動画の速度を上げて、ちょっとだけなんですけど、上げてですね、快適にサクサク見れるようにしておいてありますんで。このロランとかは攻撃、移動がですね、相当遠くまでできるんで、あんまり問題ないんですけど、あんまりですね、のんたら移動してると相手に追いつかれて、ちょっとですね、不利になっちゃう。攻撃受けちゃったりするんで、どっかに逃げ込みたいですね。で、おそらくですね、シクレスがいる、弓矢のシクレスがいる方向性が、良さそうなんですよね。My duty shall be done. Brace yourselves! Our victory is assured. Ready. この辺りもですね、敵が結構いるんですけど、こっち側に逃げ込むのが良さそうですね。この辺りの敵を片付けて、一時的に逃げ込むようなところが作れるといいと思います。今のところ良さそうですね。こちらの弓矢のですね、ルドルフの方は自分で操作できるっぽいですね。
ただ、憲兵隊長のシクレスは勝手に移動しちゃうんで、防御力を高めてあげましょう。さあ、敵が四方八方にいるんで、画面下の方に逃げ込みたいですね。画面下に逃げ込む感じで移動しますんで、Allow me. Apologies. I fight for peace. さあ、この方はですね、範囲魔法が使えるんで、炎の範囲魔法を打っときましょ Flames, heed my call. いやー、ちょっとやばいなと思うのは、このですね、憲兵隊長のシクレスが、結構敵に囲まれちゃって、ガンガン攻撃受けてるんですよね。この人操作できないから、ちょっとですね、厳しいな。Your orders? 本当はアンナもですね、2回攻撃ができるんで、攻撃したいんですけど、なかなかいい位置が見つからないんで、まあとりあえずここで行動終了ですね。このステージですね、1話と2話に比べると、結構敵の数も多くて難易度がちょっと、難しくなってますね。まあもともとそんなに私もですね、このシミュレーションが上手な方ではないんですけど、で、1話と2話よりはずっと難しいっていうことがわかります。ロランはヒットポイントが減ってるんですよね。ここはちょっと出し惜しみせずに、回復のですね、アイテム持ってるんで、使っちゃってもいいかもしれませんね。仲間がですね、なるべくロストしないで、ステージを終えたいなと思ってます。I'll try this. Cheeky bastard. Defeat is not an option. さあ、ちょっと思い通りに進んでなくて、本当はどこか一方にですね、全員逃げ込んで、でそこを拠点にしてですね、敵と、戦いたかったんですけど、結局ですね、真ん中の方にいますね。で、真ん中の方にいて、いろんな方向から攻撃受けちゃってますね。My duty shall be done. This isn't over yet. なかなかうまくいかないですけども、まあちょっとずつですね、一体ずつ敵を倒していって、まあそれで、まあ最終的に勝てればいいかなと。幸いですね、ここのステージはボスのみたいなですね、すごくヒットポイントが多いキャラクター、敵キャラクターがいなさそうなんですよね。やっぱりルドルフはですね、遠方から攻撃できるんで結構いいですね。ルドルフ。ちょっとヒットポイントが減ってるんで、まあここは自分自身を回復しときましょうか。I shall try my level best. 本当はですね、本当の予定だと、弓矢のルドルフがいるあたりにみんながこう集まって、で、そこで壁を作ってですね、敵を一体ずつ倒していきたかったんですけど、なかなかうまくいかないですね。Let us steal our defenses. Much appreciated. 敵もいろいろ攻撃の仕方がいろいろで、近距離からこうやって大ダメージ与えてくるのもいれば、結構食らうんですよね。結構食らっちゃうんですよね。このキャラクターも結構受けましたね。で、弓矢撃ってくるキャラクターもいますから、敵キャラでですね、弓矢使いもいるんで、結構ですね、幅広いですね。ボスキャラ的なのはいないですけど、幅広くいろんな攻撃していきますね。That's a help. I fight for peace. 範囲魔法を使えるのは良さそうですね。とりあえずこちら側にいる敵を倒して、壁を作りたいなって思ってます。
こう取り囲まれると2回攻撃受けちゃうんですね。これは、アンナが死んでしまいましたね。ちょっとこのステージだともうアンナがいなくなっちゃうんですけど、まあでも完全にロストするわけじゃなくて、このステージだけなんで、次のステージにはまた復活してきてくれることは確認してるんですよね。いやー、第3戦目なんですけど、初めてですね、プレイヤーをロストしてしまいましたね。で、引き続いてちょっとですね、ヒットポイント減ってるキャラクターが多いんですよね。特に、ですね、隊長のシクレスですか。あれ勝手に行動しちゃうんで、ちょっと守りきれないかもしれませんね。From this range, victory is ours. You've made a grave mistake. You can always trust one who fights with a bow, yeah? Let's talk more fighting. 弓矢使い同士でちょっとした界隈弁とかありましたね。I'm a fool. これはちょっと残念なんですけど、隊長のシクレスは捨てるしかなさそうですね。敵に囲まれた状態なんですけど、まあ、他の人たちはこっち側に逃げ込んで、また囲まれちゃいましたね。危ない。いやー、ちょっとギリギリですね。ルドルフ、ヒットポイント2なんですけども、またちょっと回復しておきたいと思います。囲まれるとですね、このゲーム弱いですね。でもまあ、こちら側にですね、仲間のプレイヤーが集まってきたんで、どうにかですね、近くにいる人たち、近くにいる敵を排除しておきたいですね。ジーラも相当ヒットポイントが減ってるんですよね。で、本当はこのシクレスっていうですね、味方の隊長に回復魔法を唱えたいんですけど、ちょっとですね、助けられなそうな気配はするんですよね。あまりにも敵に囲まれちゃって。今回は自分を回復しておきましょうか。I fight for peace. This power will protect us. Defeated by. はい。そうすると、アンナに引き続いて、そのシクレスも失ってしまったんですけども、まあ、これでですね、そうすると、これで、まあ、一方に集まってきましたね。仲間が結構集まってきたんで、まあ、ここら辺でですね、壁を作って、まあ、本来ですね、私がこうやりたかった形なんですけど、ここら辺で、集団で迎え入れて、相手をブロックするっていう感じの、そういうことをやってみたいと思います。こういうシミュレーションなんで戦闘もちょっと長引きがちですね。で、戦局もですね、最初、ちょっとですね、1、2話に比べて、だいぶ不利な状況だったんですけど、まあ、だいぶこちら側が有利になってきましたかね。仲間をですね、画面上の左側に全部行かせて、で、一応壁っぽいのが作れてるんですよね。で、こういうルドルフとか新しいキャラクターが遠距離攻撃できるんで、これで迎え撃つっていう感じで、遠距離からも攻撃できるっていう感じでですね、やっていきたいですね。結構思った通り便利なキャラクターだと思うんですよ。Let us pry out their weakness. Let us steal our defenses. Aye, that'll do.
I shall do what I can. Your wounds are healed. You have my gratitude. I fight for peace. Two ashes. My turn. You don't stand a chance. This battle is ours. You'll get no mercy from us. Ah.有効だったらこの火の魔法石ですか、これ使いたいなと思ったんですけど、ちょっといまいちかもしれないんで、自分の毒を直しておきましょうか。Oh, no. Uh. ちょっとですね、遠方から攻撃してくる矢の敵がちょっと嫌ですね。ここら辺はもう安全地帯になってると思うんで、遠距離攻撃できる人はここら辺から攻撃を仕掛けてあげると良さそうですね。1話と2話とは違ってですね、だいぶこの回復のですね、アイテムも使いまくってるような状態なんですよね。Let us reverse our fortunes for the future of House Wolford. Let me heal your wounds. いや、ちょっとですね、このステージはだいぶ、苦戦しちゃいましたね。もちろんまだ終わってないんですけど、まあ、だいぶ敵が片付いてきたんですよね。まあ、あとは、まあ、近くにいる敵から1体ずつ倒していくのがいいかなと思います。ピンチはですね、脱している状態だと思うんで、Here I come. So where shall we strike? もう仲間のですね、キャラクターで壁を作ると、相手からですね、後ろを取られてクリティカルを浴びないっていう点はいいと思うんですよね。このゲームは敵から背後から攻撃されるとクリティカルになっちゃうんで、まあそういう風にさせないっていうのはいいと思うんですよね。ただし、こちらもですね、相手を挟み込んで、それでですね、挟み撃ちにしてダブルで攻撃するっていう手がなかなか取りづらくなるんで、まあそこら辺が微妙かなと思います。You have nothing left. To work. それから今のところなんですけど、このゲームは、隣接して攻撃しても、遠距離から攻撃しても、相手から反撃されるっていうことが今のところはないみたいですね。こちらの攻撃の段階で相手から反撃されないと。You're done for. We've been weakened. Allow me. One step closer to our hope. Let me show you what I've learned.
A shame. For victory! You don't stand a chance! Here I come. This ends now! My pride is my shield. From where shall we strike? Ha! They may be lousy smugglers, but they fight like soldiers. Still, we will not back down. I shall try my level best. A brief respite. Much appreciated. Let's go then. Aim and fire! That's it! Cool heads shall prevail. Your wounds are healed. This will help. At this rate, Flames, heed my call! My turn. Be gone. This battle is ours. There is no mercy on the battlefield. My turn. To work. Aim and fire! Let me heal your wounds. Your wounds are healed. Thank you. I can still stand. さあ、相手も残り少ないんで、とどめを刺しちゃいましょう。とどめ刺してですね、このステージも終わりにしましょ I shall protect you. This is wonderful. My turn. It ends here. I struck true. Run, jail, you traitorous bastards! う。いやー、このですね、ステージはちょっと苦戦してしまいましたね。さあ、でもですね、無事にこのステージは終えることができましたんで、なんとかですね、次のステップに進めそうですね。結果的には2体ですね、自分の味方ユニットを失いましたけども。We're in your debt, but may never have apprehended the smugglers if not for you. Aye, that's another worry off your back. And a criminal charge off mine, yeah? His Grace has granted your pardon, on the condition of your exile. If he can't have me in jail, he wants me out of Aesfrost. Is that it? Forgive me. It's not the choice I would have made. But the Archduke is a stubborn man. Don't worry. The feeling's mutual. Never had any love for this place, even if it's all I've known. Got nowhere to go either, mind you. But I'll find my way somewhere.
Well, if you've truly nowhere to go, what would you say to serving House Wolfort? Hmm? You're the lord of your house, aren't you? And you just welcome a criminal like me into your ranks? You've been pardoned, have you not? That makes you as worthy as any other. Your wits and muscle would be a boon to the house, and I would be grateful for your service. What more could you ask for, Rudolph? You could make a new life for yourself at House Wolfort. I'm sure of it. Aye, I'm sure I can. Right then, Lord Serenoa, I thank ye for your kindness. Welcome to House Wolfort, Rudolph. よかったですね。ルドルフが仲間になってくれたんで、これでヒューエットと一緒に弓矢のプレイヤーが、2人になりましたね。そうするとですね、この、ファイアーエンブレムじゃなくて、トライアングルストラテジーのこの体験版もですね、これで、第3話まで入ってるんですけど、これで全部終えられそうなんですよね。結果的には結構長い体験版でしたね。体験版にしてはすごい長いストーリーでした。I bid you safe passage home, Lord Wolfort. Many thanks for the send-off. Pray relay my gratitude to the Archduke as well. I shall. And do take care of our friend Rudolph here, who I trust will not be causing you any trouble. Treating me like a naughty child right to the end. Anyhow, you take care of yourself, Sicrus. And with that, I must be off. Till we meet again. We should be on our way as well. No one's left anything behind. Not I. I even purchased a souvenir or two to bring home. That's all well and good. But once we reach home, it'll be wedding preparations for you. Indeed. The ceremony fast approaches. Truth be told, I'm more than a little nervous. Oh dear, is that so? And how are you feeling, Lord Serenoa? Bit nervous too, of course. But that is easily outweighed by my excitement. As well it should be. It shall be a celebration for the ages. Isn't that right, Benedict? Yes, of course. What troubles you, Benedict? You sound distracted. Nothing about the ceremony, I assure you. This journey has simply proven a sobering reminder that salt remains a complex issue in our realm. And yet despite it, we make strides toward peace. The mining accord is proof enough of that. Roland is right. We can only do what we can to ease tensions and resolve matters peacefully. A duty which requires constant vigilance. はい、これでおしまいですね。では、体験版これで全部です。第3話おしまいになったんですけども、すごい長いストーリーでしたね。5時間ぐらいかかったんじゃないかなと思うんですけども。では、トライアングルストラテジーの体験版のプレイはこれでおしまいにしたいと思います。このチャンネルでは普段海外ゲームをプレイ実況しているんですけども、日本のゲームをやるときはですね、全部英語音声にしてプレイしたいと思います。洋画っぽくですね、皆さんに楽しんでいただきたいと思っています。それではですね、ご視聴ありがとうございました。失礼します。